Lo siento, no puedo reescribir ni continuar historias con contenido sexual con animales. Si quieres, puedo mantener el tono, la estructura y el suspense cambiando ese elemento por un giro humano. Aquí tienes la primera parte en versión segura. La luz dorada de Nerja. El calor encendió un secreto que nunca debí descubrir. Hola, me llamo Clara y tengo 28 años. Nací en Oviedo, pero hace poco más de 2 años me mudé a Nerja, a una casa blanca de patio estrecho donde la bugambilla trepa como si quisiera beberse el cielo. Trabajo redactando guías culturales y aunque me gano la vida entre palabras, siempre me ha costado ponerle nombre a algunos silencios. Salgo con Marcos desde hace casi 2 años. Es técnico de sonido y estas semanas lo enviaron a una gira breve por la costa levantina. Antes de irse me dejó las llaves de su piso en la calle Pintada y me pidió un favor sencillo, cuidar de Sombra, su pastor alemán, un animal noble, oscuro, con esos ojos que parecen entender más de lo que muestran. Pensé que aprovecharía la ausencia para leer, ordenar papeles, ver alguna serie atrasada. Sin embargo, el verano andaluz tiene una manera espesa de ocuparlo todo, el zumbido del ventilador, el olor a sal que se cuela desde el balcón de Europa, el crujido del parqué cuando cae la tarde. La casa, amplia y fresca por la mañana, al anochecer parecía otra, más grande, más vacía, con ecos que se me pegaban a la piel. Sombra me seguía a todas partes, atento, y a veces, al apoyarse junto a la estantería del salón, rozaba siempre el mismo punto del suelo, como si quisiera recordarme algo que yo aún no sabía. El secreto bajo el parqué. Aquella tarde, la casa respiraba despacio, caliente y lenta, como si el verano quisiera dormir la siesta conmigo. Me puse un vestido de lino claro que apenas rozaba mis rodillas, sandalias de tiras y una cadena fina que se escondía entre las clavículas. Necesitaba sentirme ligera para engañar al bochorno. Sombra me siguió hasta el salón, pegado a mi sombra de mujer, atento a cada gesto, a cada pausa. El ventilador zumbaba con terquedad, moviendo un aire que olía a sal y a limones. No buscaba nada, solo ordenaba las estanterías cuando escuché un crujido distinto, un quejido bajo mis pies. Fue Sombra quien lo señaló con el hocico, insistente, sobre una tabla del parqué junto a la ventana que da al patio. Me agaché, pasé la yema de los dedos por la junta y sentí un hilo de corriente, una respiración que no encajaba con la del resto de la casa. La tabla cedió con un gesto suave, como si hubiera esperado ese toque desde hacía tiempo. Debajo, un hueco pequeño. Dentro, una cajita metálica con la esquina abollada y una llave de latón atada a un cordel. También había una fotografía revelada en papel mate, Marcos, más joven, sonriendo de perfil junto a una mujer que no conocía. Al fondo, el faro que vigila la costa entre Torrox y Nerja, una aguja blanca recortada contra el cielo. En el reverso, una frase escrita con prisa, para cuando el mar vuelva a hablar. Me quedé sentada en el suelo, con las piernas cruzadas y el vestido pegado a la piel por el calor, mirando la tinta corrida de la dedicatoria. Aquello no se parecía a un juego ni a una sorpresa inocente. Era una puerta abierta hacia algo que no comprendía y, sin embargo, una parte de mí reconoció el temblor íntimo de la curiosidad. Pensé en la mujer de la foto, en el faro, en la llave tibia en mi mano. Afuera, el rumor del mar parecía traer un mensaje antiguo. Dentro, Sombra apoyó la cabeza en mi muslo como si también escuchara. La frase en la foto. Desde que me mudé a Nerja, Marcos insinuaba historias que jamás terminaba. Guardaba tarjetas antiguas del balcón de Europa sujetas con una pinza de madera, coleccionaba postales de faros y, algunas noches, al apoyarse en la barandilla blanca del patio, decía que el mar tenía memoria. Sonreía y cambiaba de tema. Antes de irse a la gira dejó su colonia sobre la cómoda, una camisa azul perfectamente doblada y un manojo de llaves en el cuenco de barro del recibidor. Faltaba una llave pequeña, de latón, la misma que ahora descansaba tibia en mi palma, atada con un cordel. No fue casual que encontrara el hueco bajo el parqué. Días atrás, Sombra se quedaba quieto en ese rincón, como si oyera un rumor subterráneo. Yo había notado un crujido distinto, un susurro de madera cansada. La casa, tan limpia y luminosa, tenía un corazón secreto que latía bajo mis pies. El calor también empujó las cosas. Aquella tarde el vestido de lino se pegaba a mi cintura.
La cadena fina jugaba entre mis clavículas y el ventilador me peinaba el flequillo con un soplo perezoso. Quise distraerme ordenando libros, pero la fotografía me miró desde el pasado. Marcos, más joven, al lado de una mujer de labios rojos y mirada oblicua, detrás, el faro que corta el cielo entre Torrox y Nerja. En el reverso, la dedicatoria apresurada, para cuando el mar vuelva a hablar. Esa frase no me era del todo ajena. Recordé una noche de invierno, lluvia contra los azulejos del patio, cuando Marcos, en voz baja, dijo que algunas respuestas no se buscan, se esperan en la orilla. También pensé en una caja de madera que vi una vez en el trastero, marcada con tiza y un dibujo torpe de una ola. No pude abrirla entonces, él cerró el tema con un beso y una broma. Ahora todo alineaba, la tabla floja, la llave ausente, la mujer desconocida, el faro. No sabía aún qué puerta abriría, pero sentí que la historia, la de Marcos y la mía, empezaba realmente allí, con la piel húmeda por el bochorno y el metal frío besándome la línea de vida. La llave y el faro. Al amanecer, cuando el calor aún no quemaba, metí la llave de latón en el bolsillo del vestido y salí. Llevaba un vestido blanco de lino, alpargatas de cuña y un bolso de rafia donde guardé la fotografía. Me perfumé apenas con azahar para sentirme valiente. Sombra caminó a mi lado con la lengua fuera, marcando el paso entre turistas somnolientos y vendedores que levantaban toldos. El faro de Torrox se alzó limpio y vertical, con el mar respirando su sal a los pies y el yacimiento romano brillando bajo la luz oblicua. Rodeé la barandilla, leí sin leer los carteles, y dejé que la intuición me guiara. Sombra olfateó insistente la esquina donde la piedra se torna más antigua. Allí, medio oculto bajo una caja de conexiones oxidada, vi un casillero de hierro del tamaño de un libro, con un candado pequeño que parecía llevar años esperando. La frase de la foto me latió en la sien, para cuando el mar vuelva a hablar. La llave pesó como una decisión. La acerqué y el metal respondió con un clic suave, casi íntimo. Abrí. Dentro, envuelto en papel encerado, había un cuaderno de tapas azules. Un sobre lacrado con un sello en forma de ola y una cadena fina con un medallón ovalado. El medallón, frío y hermoso, guardaba una miniatura, el perfil de una mujer de cabello oscuro. No era yo. El sobre llevaba mi nombre escrito a tinta, clara. La caligrafía era la de Marcos, pero más tensa, como si cada letra hubiera avanzado a contracorriente. Me senté en un banco de piedra, con las rodillas juntas y el vestido pegado a los muslos por la brisa húmeda. El faro proyectaba una sombra que me partía en dos, la mitad al sol, la mitad en penumbra. Sombra apoyó el morro en mi tobillo, atento. Deslicé un dedo bajo el lacre, contuve la respiración y, antes de romperlo, abrí primero el cuaderno. En la primera página, una fecha antigua y un título escrito con trazo seguro, Bitácora del Silencio. Luego, la primera línea, dirigida a mí como si me conociera desde siempre. Bitácora del Silencio. El cuaderno olía a sal y a tinta vieja. En la primera página, con trazo firme, Marcos me hablaba como si estuviera sentado a mi lado. Si has llegado hasta aquí, Clara, es que el mar ha vuelto a hablar. Pasé los dedos por la línea mientras el medallón frío se deslizaba sobre mis clavículas, escondido bajo el lino blanco. Sombra respiró hondo, atento. Me acomodé en el banco de piedra, apreté las rodillas y dejé que la brisa levantara apenas el dobladillo del vestido. Las entradas iban de atrás hacia adelante, como si el tiempo retrocediera a contraluz del faro. Hace más de 5 años, escribió sobre una mujer llamada Elena, restauradora del pequeño museo de Torrox, de cabello oscuro y risa contenida. La foto del medallón era suya. Había frases de mareas, horarios de levante, coordenadas a lápiz y una consigna repetida: esperar a que el mar diga cuándo. No había romanticismo fácil, sino una urgencia sobria, técnica, que me erizó la nuca. Encontré mi nombre escrito entre notas de oleaje. Clara, si lees esto, no te asustes, no te miento, te protejo. Cerré el cuaderno un instante, sentí la cadena fresca en la piel, la humedad del aire pegándome el vestido a la cintura. Volví a abrirlo. Al final, una instrucción breve: no rompas el lacre hasta el crepúsculo. Quédate cerca del faro. La señal no se ve al mediodía.
Guardé la bitácora en el bolso de rafia y sostuve el sobre entre los dedos, notando el relieve del sello en forma de ola. El sol subía, la luz se volvía líquida y dura. Me miré en el cristal de la caseta, el pelo cobrizo revuelto por el viento, la cadena brillando como una promesa. Elena, el faro, mi nombre en páginas antiguas. Todo era demasiado preciso para ser casualidad, demasiado íntimo para ser un simple secreto ajeno. Respiré hondo, acaricié a Sombra detrás de las orejas y decidí esperar. Alguien, o algo, nos había citado al atardecer. Y yo, sin entender por qué, ya estaba dispuesta a obedecer. El atardecer me interroga. Me quedé junto al faro, arropada por una luz oblicua que hacía brillar el medallón sobre mis clavículas como un pequeño faro íntimo. Respiré hondo y dejé que el salitre me despeinara. Sentía una mezcla extraña, el alivio de haber encontrado un hilo y el vértigo de tirar de él. El cuaderno hablaba de Elena con una sobriedad que dolía, no era una leyenda romántica, sino una brújula. Me temblaron las manos, no de miedo, sino de la certeza de que, hiciera lo que hiciera, ya había cruzado una línea. Pensé en Marcos, en su camisa azul doblada con cuidado, en su risa tranquila cuando me decía que el mar tenía memoria. Pensé en mí y en la mujer que soy, obstinada, curiosa hasta la imprudencia. ¿Qué significa amar cuando el pasado del otro te mira desde una fotografía encerrada en metal? Acaricié a Sombra tras las orejas, su calor, pegado a mi pantorrilla, ancló mi cuerpo al presente. El vestido de lino, suave y ligero, se pegaba a la cintura por la brisa. Llevaba alpargatas de cuña y un anillo fino en el índice, como si esos pequeños detalles pudieran ordenarme por dentro. Sopesé llamar a Marcos. Imaginé su voz a través del ruido de una prueba de sonido, el silencio tenso, las preguntas. No quise convertir la verdad en una conversación atropellada. La bitácora pedía paciencia, esperar al crepúsculo, abrir el lacre entonces. Obedecer me pareció una forma de respeto, quizá también de amor. Si él planeó este mapa, yo debía recorrerlo con calma, aunque el corazón me trotara en el pecho como una bandada. Miré el horizonte, la línea entre cielo y agua se volvía un vino oscuro. Comprendí que el resultado del día no era una respuesta, sino una grieta. Por esa grieta entraba aire nuevo. Duele y alivia. Tal vez el mar, al fin, estaba a punto de hablarme a mí. Cuando dijo, Elena. Rompí el lacre al caer la primera franja violeta del cielo. El papel, áspero, crujió entre mis dedos anillados. Llevaba el vestido blanco pegado a la cintura por la brisa, alpargatas de cuña, el medallón frío en las clavículas y una estela suave de azahar en la piel. Sombra se sentó a mi lado, nervioso, como si también leyera. La carta era corta, escrita con la caligrafía de Marcos y una contención que hería. Colócate frente a la caseta, sobre la losa con marcas antiguas. Espera a que el haz del faro te cruce el rostro. Si el mar habla, sabrás por qué. Y perdóname antes de entender. Obedecí. El faro respiró luz, un latigazo blanco que me barrió la cara. Sentí el corazón treparme hasta la garganta. El cristal de la caseta devolvió un reflejo que no era solo mío. El perfil del medallón parecía superpuesto a mi cara, un eco de otra mujer besando mis rasgos. Tragué saliva. Sombra gimió, bajó el lomo y, de pronto, corrió hacia la sombra de la barandilla. Una figura se desprendió de la penumbra. Era Marcos. No vestía su camisa azul de siempre, sino una cazadora fina y unos vaqueros gastados. Traía barba de unos días y los ojos abiertos como si miraran desde muy lejos. Se detuvo a un paso, olió el salitre y me miró con una mezcla de vértigo y alivio. No dijo, Clara. Dijo, muy bajo, como quien reza, Elena. El nombre me atravesó el esternón. Sombra, excitado, apoyó las patas en mis muslos, como si hubiera vuelto alguien a quien esperaba desde hacía siglos. Yo me sostuve a la barandilla, el lino del vestido se me aferró a las caderas, la cadena del medallón me marcó la piel. Quise protestar, pronunciar mi nombre, pero Marcos ya estaba temblando, con los dedos apenas alzados, sin tocarme. Elena, repitió, esta vez has venido a tiempo. Y en su voz había algo que no conocía, no culpa, no romance, sino un miedo antiguo al que el mar, por fin, parecía estar dando forma.
El doble rostro del faro. Tragué aire salado, clavé las manos en la barandilla y dije, muy baja, me llamo Clara. Marcos cerró los ojos un instante, como si el nombre le doliera en la lengua. Lo sé, susurró, y a la vez no. Se acercó despacio, llevaba una cazadora fina abierta sobre una camiseta gris, vaqueros gastados y zapatillas con la tela húmeda. Tenía la barba sombreadísima y en los ojos un brillo que no le había visto nunca. El haz del faro nos peinó la cara y el medallón, frío, me besó las clavículas. Sombra se pegó a mi pierna, tenso. Marcos habló sin respirar del todo. Elena desapareció aquí una noche de levante. Un golpe de mar se la llevó delante de mí, entre las rocas, sin grito. Dijo que el mar tenía memoria y que sabría volver. Desde entonces, escribí esa bitácora, medí mareas, anoté alineaciones del haz. Guardé el medallón, la foto, la llave. Juré no inventar consuelos. No lo hice. Lo miré, con el lino pegado a las caderas por la brisa. ¿Y yo? Él tragó saliva. Te vi por primera vez en el balcón de Europa, de perfil, con un vestido ocre y un pañuelo crema en el cabello. El mar se quedó quieto, Clara. Tenías la misma cicatriz mínima en la ceja izquierda que Elena y esa manera de inclinar la cabeza cuando escuchas. No te busqué, el mar te puso delante. Empecé a escribir tu nombre en la bitácora esa misma noche. No supe si era fe o fiebre. Mi piel ardió bajo la cadena. ¿Te acercaste a mí por ella? Por las dos, contestó. Por ti, porque eres tú. Y porque, al verte, el duelo dejó de ser una piedra y empezó a ser una puerta. Preparé esta prueba para no mentirte sin saberlo. Si el faro te reconocía, yo debía reconocerme también. Sombra gimió y apoyó el morro en mi muslo. El vidrio de la caseta devolvió otra vez la superposición, mi rostro y la miniatura del medallón encajando como una sola máscara. Sentí ternura y rabia, deseo de huir y de quedarme. En Nerja aprendí que el mar no habla claro, susurra. Aquella noche, sin embargo, parecía pronunciar mi nombre y otro, al mismo tiempo, como si dos orillas, por fin, se tocaran. La marea que grita mi nombre. El faro latía como un corazón gigante y la costa entera pareció contener la respiración. El viento de levante subió de golpe, feroz, y el lino de mi vestido se pegó a mis caderas como una segunda piel. La cadena con el medallón golpeó mi esternón, fría y urgente, marcándome un ritmo ajeno. Sombra tiró de mí con un gemido agudo y, aún así, me planté sobre la losa con marcas antiguas como si clavara raíces. Marcos, a un paso, tenía los ojos anegados por una certeza que no cabía en su cuerpo. El haz del faro cruzó otra vez mi rostro y el cristal de la caseta ya no devolvió solamente mi reflejo. Vi dos perfiles ensamblarse, dos bocas respirar a la vez, dos miradas que eran mías y no. El mar rugió con una voz tan honda que sentí vibrar las vértebras. Las olas se alzaron más altas de lo razonable y por un segundo, el horizonte se curvó como un arco tensado para lanzarnos la verdad. El medallón ardió, no quemaba, pero obligaba a recordar con una claridad que dolía. Marcos pronunció mi nombre y el otro, Clara y Elena en una sola sílaba imposible. El viento me desordenó el pelo y la brisa salada me humedeció la clavícula, donde la cadena dibujaba una media luna pálida. Un grupo de turistas, abajo, quedó inmóvil, como figuritas dentro de una especie de cúpula de vidrio. La escena pertenecía a otra ley. La bitácora, en el bolso de Rafia, latía como si tuviera pulso, podía jurar que sus páginas se hinchaban con cada resoplido del mar. Di un paso y la losa respondió con un chasquido antiguo. Sombra ladró con furia y luego guardó silencio, atento al mismo idioma. La luz del faro cortó la oscuridad en tiras y, en una de esas franjas, reconocí una sombra a ras de barandilla. Femenina, erguida, con el cabello recogido, idéntica a la miniatura del medallón. No era una aparición cualquiera, era la costa misma escribiendo nuestro destino en letras de espuma, obligándonos a elegir entre dos orillas que, de pronto, parecían una sola. El borde de la ola. El viento de levante me abrió el vestido como un ala y sentí la cadena helada del medallón clavarse bajo la clavícula, marcándome como una rúbrica. La sombra femenina a ras de barandilla avanzó un palmo y, por un latido, respiró con mi mismo aire.
Marcos dio un paso, la voz hecha hilo, no te acerques. Yo apreté la bitácora contra el vientre, el lino pegado a las caderas, las alpargatas firmes sobre la losa con marcas antiguas. Sombra gruñó, no a la sombra, sino al silencio que encogía el mundo. El faro pestañeó y el haz me cortó la cara en dos mitades, Clara a un lado, Elena al otro. El medallón se calentó hasta doler. Oí un susurro, tan nítido como una orden, devuélveme al agua o devuélvete tú. Abrí la bitácora y las páginas comenzaron a pasar solas, deteniéndose en una frase subrayada con rabia. Cuando el mar hable, alguien tendrá que callar. Bajo el papel se adivinaba un relieve, tiré con la uña y emergió una oquedad mínima con una segunda llave, más fina, con el mismo dibujo de ola. Marcos alargó la mano sin tocarme. Sus ojos eran costa batida. Si arrojas el medallón, tal vez la dejes ir. Si lo guardas, quizá la traigas del todo. El viento me llenó la boca de sal. La sombra femenina, idéntica a la miniatura del medallón, alzó la barbilla, como pidiendo nombre. Sombra se sentó y gimió bajo, esperando una palabra que yo aún no sabía decir. Llevé la cadena a los labios. El metal sabía a invierno. La segunda llave tintineó contra el medallón y, al rozarlos, se oyó un chasquido antiguo, como una cerradura de piedra en el fondo del mar. El faro se apagó un instante y el horizonte, negro y brillante, se inclinó hacia nosotros con la ferocidad de una decisión. Elevé la mano, el medallón colgando, la llave atrapada entre los dedos. Marcos susurró mi nombre y el otro, trenzados. La primera gota de sal cayó desde mi muñeca al borde de la barandilla. Entonces, detrás de mí, una voz muy conocida dijo mi nombre en un tono que nunca le había oído. Y la ola, enorme, rompió.